Кирек мӗнле япалан е ӗҫӗн гаранти вӑхӑчӗ пур. Вӑл шутра ҫулӑн та. Унӑн, калӑпӑр, 5 ҫул хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмалла мар. Шупашкарта юлашки вӑхӑтра хута янӑ ҫулсене тӗрӗсленӗ, ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫул хывакансен тӗлӗшпе суда тавӑҫ янӑ. Халӗ подрядчикӑн вӗсене хӑй укҫипе юсамалла тесе йышӑну тунӑ. «Ватдорстрой» компани 2017-2019-мӗш ҫулсенче Шупашкарта 28 лаптӑкра юсав ирттернӗ. Фучик, Николаев, Энтузиастсен урамӗсенче, Мускав проспектӗнче шӑтӑк-путӑк йӗркеленме ӗлкӗрнӗ те. Иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗренпе Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ подряд организацийӗ патне ҫитменлӗхсене пӗтерме ыйтса темиҫе ҫыру та ҫырнӑ. Анчах строительство организацийӗ ӗҫсене пурнӑҫлама васкаман. Кун хыҫҫӑн суда панӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче суд ҫула юсамалла тесе йышӑну тунӑ. Ҫак ҫула, ну, судебное решение тунӑ хыҫҫӑн март уйӑхӗнчен, ну, вӗсем пире калаҫҫӗ, ҫанталӑк лайӑхлансан ҫула йӗркене кӗртме пуҫлатпӑр тесе. Халӗ кӗтетпӗр ҫула йӗркене кӗртессе. Халӗ эпир вӗсене срок патӑмӑр пӗрремӗш майччен ҫула йӗркене кӗртме. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, асфальта йӗркене пӑсса хунӑ. Мӗнпур ӗҫе типӗ ҫанталӑкра пурнӑҫламалла. Анчах вӗт ҫула ҫумӑр вӑхӑтӗнче хунине ҫирӗплетнӗ. Майччен вӗсен халь тухмалла ҫак пысӑк шӑтӑксене хотя бы литой асфальт тетпӗр. Ҫав асфальтпа саплаштармалла. А лайӑх ҫанталӑк пуҫлансан уже вӗри асфальтпе, ремонт вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ асфальтпе вӗсем ҫак ҫула тӳлетмелле. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫлеменшӗн «Ватдорстрой» компанине 210 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Унсӑр пуҫне пахалӑхсӑр ҫулсене хӑйсен шучӗпе юсамалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Александр Атяков.